Here, Frau Geisel, wie schaut's denn aus? Sie haben mich gerettet! Hey! Und dann krieg ich meinen Aufsatz, oder? Das patentierte Schnellreisesystem der Kobayashi Corporation. Öffnen Sie die Karte, wählen Sie eine befreite Garnison und drücken Sie die entsprechende Taste. Das Kobayashi-Schnellreisesystem. 85 % Präzision. Neu im Shop. Bei nur 10 % genetischer Degenerierung. Eine Schnellreise, warte mal. Knacke. Besetzte Garnison. Und jetzt muss ich schnell reisen. Wenn ich nicht mag. Nach dem Kriegsspielgesetz werden Sie für alle sekundären Aktivitäten in Ihrem freundlichen Garnisonsshop mit Aufsätzen und Geld belohnt. Wenn Waffen mich stark machen, machen mehr Waffen mich noch stärker. Wenn Ihnen tödliche Tötungshilfsmittel wie zum Beispiel Kugeln ausgehen, reisen Sie zu einer befreiten Garnison und besuchen Sie den dortigen Shop. Ein Shop, schön. Ein Waffenautomat. Und dann kann ich meinen Scholldem verkaufen. Aha. Pass auf, da krieg ich Munition. Phasertron. Der Schalldämpfer. 400 Dollar. Und dann gibt er das Laservisier, größeres Magazin und maximales Magazin. Wenn ich 12 Kassetten gefunden hab, oh Gott. Ja gut, kauf das einmal. Fürs Erste. Ja, du Heiliger. Schau dir diese Knarre an. Ich fasse zusammen. Befreite Garnisonen bieten Shops, Sekundärmissionen und Schnellreisepunkte. Sekundärmissionen schalten Waffen, Aufsätze und Munition im nächsten Shop frei. Und all das zusammen macht Sie zu einer glücklichen und funktionierenden Killermaschine. Garnison befreien, ja, warte mal. Jetzt kassier ich es mir ab, du. Erreiche den Damm. Muss das sein? Was gibt denn da? Der Pfad des Raubtieres. Oder krieg ich dann ein Laservisier? Mag ich auch haben. Okay. Die schrägen Vögel. Der hört sich nicht zu den schrägen Vögeln. Ich mein, so viel Zeit muss sein, oder? Hätt ein bisschen aufrüsten. Wer quatscht da? So, da krieg ich jetzt eine Sniper, die hab ich schon gehabt. Aber Kugeln immer gern gesehen, gell? Das beste Argument gegen Feinde. Der seltene Kasuar. Bist du ein Kasuar? Und wie viel? Ein Vogel? Du, gell, du führst dich nicht auf. Wo spricht er da drin? Mit dem Cobra Con. Ja gut, die Sniper, gell? Was hat denn er? Ein Cyberherz? Nix, gell? Aha, do drunten. Do is wieder, gell, wieder. Der was Besseres. Ich glaab, des war er. Oha, der blennt nur so. Ein Schwache. Tatsächlich. Oh Gott. Hier. Oh, Schwache, geh mit um. Alter, die stehen do hinten. Der liegt do hinten. Ja, suchst du mich, Nicky? Ja. Mein Moment doch. Die wollen auch fort. Und mal, wo sind wir um? Komm schon, komm schon. Ich soll ein bissel ablenken, gell? Hey, der hat auf mich Hunger gekriegt. Gut, ich komme. Euer bester Freund ist do. Pass auf, do, oder? Moneten. Hier, Mietz, Mietz. Oh, Baby. Bitte, du Schleicher. Komm mal, nimm Greitling für mich. Nimm die um. Okay, bumm, hinten raus. Ja, pass auf, zu den depperten Dom. Wie schaut's aus bei dir? Aber schlecht. Synthwave und Dramatik. Hab ich am liebsten. So, pass auf, der Weg zum Dom. Wie schaut's drüben aus? Da irgendwelche Abenteuer? Blinken tut nix. Pass auf, dann krieg ich halt mein Laservisier, oder? Haben wir gesagt. Hey, Laservisier, 1200. Hammer. Etwas Plutonium in den Fluxkompensator tun. Aber wo krieg ich um diese Uhrzeit noch ein Auto her? Was ist der blaue Pfeil? Ja, der Depp. Ich erinnere mich nicht, eine Ebola-Kultur bestellt zu haben. Allerdings weiß ich auch nicht mehr, was es zum So, ich sag mal, das ist das Ausrufezeichen, oder? Auf der Karten. Notizen. Der Dom is da hinten. Bedeutet, da fahr ich mal vorbei, oder? Oh Scheiße, Hai gibt's auch. Die Damen, wir cruisen. Oder geh weg da. Ja, da bin ich. Oh Gott, da bin ich da wieder. Die Notiz, wo dich da erinnert. Aber von den Drachen keine Spur, gell? Gut für mich. Oh Scheiße, wo bin ich? Scheiße, wieder drunten. Ja, bitte, da oben drüber geschmissen. Die Säcke. Ah, da is er. Meine Notiz. So schaut die aus. Ohne Hobby. Und es gibt Zinne. Ja, was is das da? Hey, Tiger! Probleme? Aha. Der steckt gut ein, gell? Die Sau. Und Tigerlein, was hast denn? Also kein Pilz. 5 Pfennig. Also gelohnt hat sich's nicht. So, dann mal so, wir sausen zum Dom, oder? Aber ja, das Rumfahren. Was hast denn du? Eine Schlange? Was haben wir, du geile Schlange? Der Mann brennt da, der Hut. Hat er was dabei? Nein. Dann nehmen wir Schlangenleder. Also ich mag ja fast behaupten, Rumfahren is meistens nicht gut. Haben sie eine Wildsau? Eine Cyber-Wildsau. Also, warum da renne ich zu so mich? Meistens gesünder. Die war nämlich in Far Cry 2 genauso. Ja, wenn du groß rumfahren bist, dann fällst du grad auf. Und dann machen die gut, die Säcke. Und der Weg zum Damm, was hat denn unten? Ein Grüppchen, wo sin die do? Sin die grad besoffen schun? Ja, wo die Mummer? Oh, Scheiße, mir brennt der Hut. Un do owwen. Oh, Scheiße. Das Licht ausblasen. Also, bumm, do is de Plan war schun mol nix. Der Weg zum Damm. Glaab ich, widder e bissel heikel, ha? Awwer, wo die Buam waren, do war was. Do blinkt was. Also speichern geht jetzt. Do kummt die Wildsau dahergetrappt. Un ein Video. Aha. Megaschilde offline. Oh, der drückt den Buzzer. Megaschilde offline. E paar Pfennig. Ja, die Videokassetten. Wie viel gibt's? 12. Ja, bitte, der Tom. Bitte, der Tom. Die Map sagt, eine Garnison, so.